Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ră ruai kơ tơlơi tlum klum hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn ană mơnuih. Anŭn kơ hrơi tăm brơi blan pơdih ta ƀuh rĕ kơnuk kơna Yuan hăng kơnuk kơna čar tač rơngiao. Ta ƀuh lŏm ta kơ arăng ƀuah kơ ñu. Yua dah arăng mơit kơ hră kơ ñu dua blư̆ laih. Tui hrơi tăm brơi tăm dah mơ̆. Kơ tơlơi ñu ka thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh, wơ̆t kơ čar Thái anai. Yua dah čar Thái anai lĕ tŭ jum ƀing mơnuih čưh Thái Lan tị nạn. Laih dơ̆ng ƀing Việt Nam čŭt čur čar Thái anai kiăng pia kơ lĕ ană ƀuôn sang ta dŏ anih čưh Thái Lan anai samơ̆ čar Thái ƀu ư kơ bruă ñu ngă ôh. Tui ta ƀuh lĕ anai lĕ či ƀơi tơlơi găl. Anai ñu cộng sản ñu lăng arăng mluk biă mă yơh. Yơh, ñu min, ñu min, anai ñu min. Čar arăng ƀuh čar arăng Thái, čar Thái mdrŏng. Lĕ čar Thái mơ̆t lĕ mơnuih ñu yua thâo luă gŭ. Yơh lĕ. Laih dơ̆ng čar ñu anai ñu yua đất nước tư bản. Yơh, ƀu djơ̆ tui đảng cộng sản Việt Nam ôh. Yơh lĕ. Yua anŭn ñu rơplư tuh prăk pơ anai, laih dơ̆ng yua hmư̆ brơi ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ yua plư dăng ta pô, pơčŭt dăng ta pô, kiăng tơbiă đuaĭ, tơbiă kơ lĕ abih bang mơnuih. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ƀing čar Thái ƀu hmâo hiăp kơ ñu ôh. Yơh, yơh. Sa tơlơi yôm abih bang met wa. Anŭn anai ƀu tui Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anai lĕ kơdih anai lĕ ta ƀuh anai lĕ hơdră kơ ñu mă bruă. Hiư̆m pă kơnuk kơna Yuan anai. Ñu kiăng hiư̆m ƀơi, ñu kiăng hăng tơlơi đăp năng hă. Ƀôdah năng kiăng ñu kiăng hăng hmâo ĕp ai Mi trŭn tui sem mă bruă ană ƀuôn sang Đêga ta pô. Tui ƀuh ră anai ană ƀuôn sang Đêga ta hmâo mơ̆ dŏ hăk lah ƀôdah dŏ ƀiă dŏ čang rơmang kơ bruă anai dih. Tui thâo. Kâo anai kâo ƀuh lŏn ala tơm ngơ dih. Tơlơi čang rơmang lĕ. Ƀiă lĕ sa klah ôh. Đơ ƀing ngă kơnuk Yuan đôč, čang gah nao gah Yuan. Tui kâo ƀuh, tui kâo dŏ pơmĭn ƀơi lŏn ala tơm ngơ dih anŭn. Yua kâo hrăm mrâo kâo ƀuh yơh lŏn ala tơm ngơ dih. Laih anŭn ƀing ană plơi pla ƀuôn sang lĕ. Ƀing ñu ƀơ, yua tơlơi kơ ƀu čang ngă, yua kơ ƀuh lu tơlơi truh laih. Tơlơi ur triu, tơlơi anai dih anŭn jing tơlơi ƀuôn sang ƀu hmâo pô djru pô mơgang jing. Anŭn ƀuôn sang jing ñu tŭ ai. Tŭ ai. Tơlơi čang rơmang lĕ ñu čang rơmang tăm yơh. Tơdah lĕ kâo, tơdah kâo hmư̆ yơh, tơlơi jŏng tơlơi ta ră ruai jŏng anŭn lĕ anai kâo ƀuh lĕ. Tơlơi arăng čang trŭn pơanăp lĕ kâo, Yuan lĕ khả năng hă. Ta lĕ kâo dŏ pơmĭn lăng lĕ hmâo. Hmâo. Ƀing tơlơi, ƀing FBI, ƀing tơlơi Liên Hiệp Quốc anai, ƀing UN ñu tui trŭn lŏn ala dih. Ñu trŭn lĕ tui kâo dŏ pơmĭn lĕ, ƀiă lĕ čang blah ngă, ƀu čang tơlơi pơmĭn anai hăng arăng ôh. Ñu nao ñu čang kơ hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Tui kâo pơmĭn kâo ƀuh yơh, thâo lŏh triă anai. Tơma lĕ ƀuôn sang ta lĕ tơlơi čang rơmang lĕ ñu čang ƀu yơh, tơlơi čang rơmang, čang kơ lĕ ngă, čang kơ mơak. Ƀuh lu lĕ, ngă hma mă mơ̆n anŭn. Đĭ dih tơlơi anai nao mơ̆ng tơm brơi dih yơh. Đăm lĕ kơ jing tui ta met wa ta thâo hmâo tơlơi đaŏ anai. Ta hmâo tơlơi đaŏ anai ngă, arăng krư̆ kơđăl čăm piêng, ƀuh yơh. Tơlơi čang rơmang prăp prin yơh. Anai ƀuh anai, anai, ƀuh hră anai ñu čih anai. Anai, anai, Việt Nam ñu im lặng tiếng trước yêu cầu ñu giải trình cơ quan Liên Hợp Quốc nhân quyền. Ñu yua ƀing čar tač rơngiao brơi kơ ñu kiăng mơdah kơ bruă, giải trình kơ bruă ñu yua tơlơi kiăng Thái anai biă lĕ. Samơ̆ tui kâo ƀuh lĕ lŏn ala Thái anai ñu ƀu hmư̆ ôh. Ƀu hmư̆ ôh. Ƀu hmư̆ ôh yua kơ čar anai tơlơi ñu lĕ ngă lŏn čar ñu mdrŏng ƀuôn sang ñu pran jua mơak mơñai. Lĕ tơlơi mdrŏng anai tơlơi mdrŏng sah arăng tơlơi hơdip arăng. Anŭn kâo lăng kơ anŭn kơna ñu yua tơlơi sa hrơi hŏ. Rĭm hrơi ta tluh ƀi lan dih ƀu gah nao anŭn. Ñu hmâo kơnuk kơna ñu kiăng pap kơ ƀuôn sang. Thâo wĭ ană ƀuôn sang lĕ yơh. Thâo wĭ ƀuôn sang. Tơlơi čang anai čang nao ñu yŭp čơplei ñu kiăng lui. Brơi đing anai nao lŏ anai, kiăng hĭ đing anai tơ̆ng, đing anai tơ̆ng nao. Dua tlâo tơ̆ng ƀi đing hơđa, ƀi, pô nik nak ñu lĕ đing hơđa ñu kŏn tơ̆ng ƀi. Ñu čang brơi nao lŏ. Hơđa lĕ ñu hmâo anŏ đet, hơi đet bĕ. Hơđa ñu brơi nao lŏ. Dua tlâo tơ̆ng ƀuôn sang ñu đĭ, dih trŏ đon tơ, trŏ đon tơ, ñu ƀu hmâo mă ôh. Phải thâo hluh luăt hơdră ñu. Dih kăn hmâo biển số, kăn mă lĕ. Biển số, hmâo mă lĕ. Kâo ƀuh tơlơi hơdip mơda ñu, tơlơi tơpă, tơlơi tơpă ñu khăp kơ ƀuôn sang. Anŭn kâo ƀuh tơlơi yôm ñu. Dua tlâo tơ̆ng anŭn, ñu čang kơ anŏ, ñu kiăng, anŏ ñu kiăng. Tơlơi ih lăng ñu ngă mrâo, ñu kiăng. Ñu kiăng brơi ƀuôn sang ñu đĭ đô lŏ. Tơlơi yôm phăn kâo lăng kâo ƀuh. Ñu čang kơ hmâo kơ ƀuh kơ anŏ yang ñu dih lĕ. Anŭn tơlơi ñu iâu lĕ ngă lĕ ƀu kah, brơi ƀuôn sang ñu nao. Kâo ƀuh mơak klă, kâo čang čar Thái. Tơm tơlơi arăng tuh rai prăk tơdih anŭn. Tơlơi anŭn ñu čang tuh rai tuh, tuh kâo mĭn anŭn. Ñu čang tuh rai tuh yơh. Samơ̆ ñu yua kơ ñu tuh rai anŭn. Brơi tơlơi mčôt mčao rai anŭn. Hơdră anŭn ñu djă lŏn rai hơdră anŭn. Tuh lĕ arăng brơi prăk ñu ƀơ̆ng. Ñu brơi prăk arăng ñu mă, ñu brơi ñu ƀơ̆ng yơh. Ñu mơ̆n anŭn kâo. Čar ñu mdrŏng tơlơi ñu brơi brơi anŭn. Tơdih tơlơi ñu lu, ƀuôn sang ñu mơak mơñai. Anŭn yơh. Lăn ñu hmâo. Dih treng ñu hmâo, lŏn hai tầng, ba tầng ñu hmâo. Yơh, yơh. Lŏn tium anŭn ƀôn sang ñu dơ̆ng mơak ñai tơlơi khăp. Ƀuh čô anŭn suat đĭ khăp, ƀuh khăp. Hmâo đĭt mĕ ñu Yuan ôh. Yuan ƀuh anăk čreh ba anŭn đĭt mĕ, Yuan tŏk anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆n Yuan, ih ƀuh ta, či wăt či khăp ñu lĕ. Tơlơi mpŭ ñu. Kâo ƀuh tơlơi mơak ñai. Anŭn, arăng hmâo čar. Thak tŏk tơ ñu lĕ ta. Kâo lăng mơ̆ng anŭn, tơdah lĕ ñu čôt čao anŭn, arăng ñu čôt čao bruă ñu Yuan čôt čao anŭn. Čang bruă arăng ngă bruă arăng, bruă anŭn la arăng hơdip mơtiam, tơlơi tơm dơm đơr. Arăng khăp kơ ƀôn sang khăp kơ tơlơi hơdip mơtiam arăng čang kơ hmâo. Đĭ kơ prŏng arăng čang. Yơh, yơh. Hmâo čang tơlơi ƀlŏr, hăng tơlơi čôt čao pơjing mơnuih yơh ñu. Cộng sản tơlơi pơjing mơnuih cộng sản. Yơh lĕ. Ih ƀuh ñu čôt mơ̆ng Kampuchia. Lĕ anŭn čôt rai truh mơ̆ng anai ih ƀuh yơh. Arăng dua boh lŏn ala čar, arăng anăk tơčô Ơi Adai. Arăng pơthâo lĕ phân biệt mơnuih anai mơnuih adih. Ta lĕ ĕp lĕ, ta pơthâo phân biệt mơnuih anai mơnuih adih, ĕp lĕ. Mi tŭ, Prang tŭ, đưm lŏn anai ta. Jum soh. Jum soh. Yuan soh, hải ngoại tŭ, Yuan Bắc tŭ. Ê, anai, dŏ lŏn ala ta lĕ. Anai lĕ kơ pĕ pĕ ta ta lĕ. Ta mơnuih pô lŏn ñu lĕ lĕ bất hợp pháp, ñu lĕ ta anai dŏ čar arăng. Ñu anai lŏn ala ta kơ kơđăl ta čăm piêng ta mĕ lŏn ala ta dŏ bất hợp pháp ôh ih ƀuh yơh. Ñu ƀu xuyên tạc ôh ƀu gai rŏ ih anŭn. Anŭn yơh. Ƀu tuyên truyền ih anŭn, lĕ ta tuyên truyền. Ta dơ̆ng đối tượng ñu lĕ. Tơlơi anŭn lĕ kâo ƀuh Yuan klin ngă. Anŭn tơdră anai arăng mă. Tơdră anai arăng mă arăng mơdah đĭ kơ ñu tơdră. Tơ anŭn dơi ra bơni abih bang ƀôn sang khăp ih hmư̆ laih, tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun kơ bruă Yuan ngă anai lĕ, mơi brơi ih hmư̆ biă. Việt Nam ñu im tiếng trước kêu gọi giải trình cơ quan nhân quyền Liên Quốc, kơ mơdah kơ ñu, ñu ka thâo lĕ kơ lĕ krah mơ̆ dua rơjuh anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ hiăp ƀĕ ayŏng ƀôn sang. Quyền của Liên Hợp Quốc nói Việt Nam không hồi đáp yêu cầu giải trình về những nỗ lực gây lo ngại trong việc cưỡng ép hồi hương những người Thượng Tây Nguyên tị nạn ở Thái Lan và về khả năng Việt Nam hợp tác với Thái Lan trong nỗ lực đó. Văn phòng trưởng Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc khu vực Đông Nam Á nói trong một thông cáo hôm 13 tháng 8 rằng đã quá thời hạn 60 ngày kể từ ngày văn thư của các chuyên gia nhân quyền được gửi đi, nhưng cả hai chính phủ Việt Nam và Thái Lan đều chưa phản hồi. Trong hai bức thư riêng rẽ cùng đề ngày 14 tháng 6. Hai bức thư anŭn tui ta ƀuh kơ̆t ta bruă Thái anŭn trả lời kơ čar ngă kơnơ̆ng Việt Nam, ñu bruă Việt Nam anai. Thái kơ, anai kơ ƀuh yơh kơ lĕ, lĕ anŭn yơh lĕ dơ̆ng. Thái anai kơ čang hao ƀai kơ. Ñu tŏk rai prăk, ñu tơlơi, ñu lơi mơi anŭn. Ñu lơi mơi, ñu čang rai, mŭt tơma rai anŭn. Ñu kơ kleh kơ lŏn ala kơ khăp. Tự do. Tự do. Tơdah mơ̆ đăm ngă tơlơi phiăn Thái kơ mơčang kơ ñu. Anŭn yơh. Yơh ñu nao lŏn ala ta mơ̆, pơjih ta mă ƀôn sang ta ngă hmam dih, ta đĭ dih klŏng lĕ ñu mă čang tui ñu čang anŭn. Arăng ƀu mơ̆ anŭn ôh. Anŭn yơh. Dua tlâo dơ̆ng. Tơ Liên Hiệp Quốc yêu cầu Thái, Thái anai kơ pơhiăp kơ, ñu kơ lŏn ala kơ mơak. Ƀu ñu rai, ñu rai tŏk rai prăk ñu čang mŭt anai čang plơm plač ƀing kơ, tơ ƀing kơ mơ̆ lĕ. Dua yơh tlâo dơ̆ng pă dơ̆ng yơh, yơh ayŏng adơi ta dŏ mơ̆ng anai anŭn. Ih ƀuh ta kơ ƀuh tơlơi čar anai mơ̆ mơak kơ ta. Dua tlâo dơ̆ng ta rai mơ̆ tuyên truyền pơ, anŏ xuyên tạc ƀơi lŏn ala arăng pơhiăp kơ arăng hlĕ dih. Tơ mơ̆, arăng ƀuh lŏ. Tơdah ai ta yơh ngă bruă ƀơi anai, arăng mă bruă đôč. Mă bruă soh tơlơi bất hợp pháp arăng đôč. Tơ mơ̆ yơh dŏ, tơ mơ̆ pơjing mơnuih yơh ñu hơi ôh. Ñu hơi pơjing tơdruă ñu hơi mơ̆ng anai. Ih ƀuh yơh. Dŏ kăn arăng, dŏ lum ta yơh. Čar anai čar lu čar ta, čar mơkăn yơh. Dŏ gơnam arăng. Ih ƀuh Jrai ƀai ta tui anai, tui dŏ tơnăn yơh, brơi ƀơ̆ng huă yơh, tơm anŭn đôč yơh Jrai ƀai ta. Tơ mơ̆ ngă yơh Yuan ñu hơi, lĕ ƀăng ti, ƀăng tram, tăm ô, tăm nhung, sĭ sơkai, ma túy, sĭ mơnuih mơnam tơ mơ̆. Anai kơ rai ƀơi lŏn ala arăng, tơ Thái kơ pơhiăp kơ. Anai mơ̆ pơhiăp ôh, rai mơ̆ pơkŏ, kơ mơ̆ pơhiăp tơ mơ̆. Brơi prăk kơ ƀơ̆ng. Brơi prăk kơ ƀơ̆ng yơh. Yơh kơ tơ mơ̆ lĕ kơ sang, kơ sang kơ mdrŏng, kăn reng kơ lu, ƀuh kơ lĕ. Ih ƀuh ta anai ƀơi, ta anai ƀơi anŏ sang UN anai. Anai Yuan trŭn mơ̆ng tàu anai ñu lĕ. Aduh. Anai ñu lĕ. Aduh, ka nhiều thế. Ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Mơ̆n ƀă kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hơp trem kơ anai arăng. Lĕ ƀu mơ̆ mơnuih mơnam arăng Ƀu mơ̆ huĭ pô dŏ ƀơi anŭn. Ƀu tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n thơ anai ayŏng adơi kơ mơi. Mơi mơ̆ ƀuh čar arăng čar gah thâo khăp. Čar gah čŏng tơngan Ơi Adai mơi thâo, mơi bơni. Mơi rai ƀơi anai, mơi tơ mơ̆ tuyên truyền lĕ čar anai kơ mơ̆n tih. Yua mơ̆ tơnăn dua tlâo tơ, yua mơ̆ gơ̆m tơ rai ƀơi anai. Hơl ƀuh hơl ƀiăn, yua mơ̆ gơ̆m tuyên truyền, yua ta tuyên truyền anai. Tơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, mơi kơ lĕ kơ Yuan mơ̆ mơi lŏn ala mơ̆ kơ. Mơi tơ mơ̆ ƀuh ƀuh čar anai čar tih yơh. Mơi dua čar arăng, čang kơ mơ̆ tơlơi hơdip. Čang mơ̆ tơlơi mơak, čang arăng djru, arăng mơjang brơi. Dua tlâo tơ mơi mơthơr anai mơi djru mơthơr brơi kơ ƀôn sang. Yua kơ mơi tlih tơnap bruă arăng čăm ƀing krư̆ mơi ƀuh laih. Anai mơi lĕ brơi ƀôn sang thâo weh. Thâo đuaĭ, plač đuaĭ tơ Yuan anŭn. Yuan anai pơrai anai pơdjai ta. Yuan đối tượng ta. Yuan lĕ ta đối tượng anai mơ̆ đối tượng ñu. Ñu đối tượng kơ ta dơ̆ng ñu. Anŭn ayŏng adơi. Tơlơi anŭn kơ tiah ñu ayŏng adơi ƀơi rơpa. Tơlơi anŭn mơi mơthơr. Bơni abih bang met wa, ih hmư̆ laih, dua ayŏng adơi kơmơi, tơ mơ̆ djru rŏ ruai lĕ, ta ƀuh laih. Yuan ñu ngă mơneč krah drĕ. Ñu lĕ ta đối tượng. Jing ñu đối tượng, ñu lĕ ta xâm lược, ñu xâm lược. Ñu lĕ ta chia rẽ đoàn kết, chính thức ñu chia rẽ đoàn kết, kiaŏ mă ta, kiaŏ pơdjai ta, krư̆ ta. Lĕ ta nao pơ ta tơ mơ̆, mơ̆n sang krư̆, krư̆ ta ƀôn sang Đêga tơ mơ̆. Pơ ta pô hmâo mơ̆n sang krư̆, hmâo krư̆ tơ ñu. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ană ƀôn sang ta anŭn dŏ kơnăm mơmŏt, mă tơ hmư̆ ană kơ hiăp Yuan. Hmư̆ Yuan brơi hơdrơi kăn krô hŏk yơh, hơdrơi hơget ia rơpai hŏk yơh, pơčut dơ̆ng tơpŭ. Kơ brơi hruh mì tôm mă pran yơh. Anŭn mơ̆ng anai mĕt wa, rơkâo ih brơi yơh mă bruă Yuan. Rơkâo ih mơčưh yơh, abih bang ngă sat ană ƀôn sang Dega ta. Brơi ih wơ̆t glaĭ wĕ, khăp wĕ ană ƀôn sang Dega ta. Dŭng pham ta pơkŏn ta kiăng kri kual hơjăn. Bơni ƀôn sang khăp ing, ră ih sem lăng hmư̆ laih, tui ayŏng adơi gơmơi, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng gơmơi mơdah. Anŭn yơh tơlơi gơmơi mơdah anai lŏ sĭt nik gơmơi ruă ruê tơlơi čun ka ƀu tŭ mơnum ôh mĕt wa, grăp hrơi mông. Rơkâo khăp pap abih bang mĕt wa, rơkâo tơ ih bình luận tơgŭ. Laih dơ̆ng hmâo pran pran jua ih kah pha lu mơnuih. Chia sẻ brơi thông tin anai, tơlơi Yuan lĕ chia sẻ thông tin anai brơi hmâo djăp tring, djăp anih, brơi thâo krăn kơ bruă Yuan ngă sat tơlơi pơhing Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ing.